Hola, hola a todos y a todas, ¿cómo están? Espero que estén bien, que estén abrigaditos con este frío que está empezando a hacer. Eh, Quiero saber cómo les fue con el tema de reciclar y hacer cosas por el medio ambiente. Si pudieron guardar nylon en un bidón o empezar a fijarse esto de las luces o del agua. ¿Y cómo les fue? Si en su casa se dejan muchas luces prendidas, creo que no está bueno. O si hay muchas canillas que están perdiendo, que tampoco. O dejar abierto. Em, bueno, espero que estén trabajando sobre eso. Y también que con los otros talleres se siga como complementando estas cosas que podemos hacer para cuidar el medio ambiente y también para reutilizar cosas que tenemos alrededor y que podemos eh, darle un uso diferente al que normalmente le damos o algunas ideas que seguramente les han dado como en los talleres de plástica o de huerta o en manualidades, que hay un montón de cosas para seguir trabajando. Yo para hoy traje eh, algo vinculado con animales, que como les decía, en el medio ambiente incluye todos los seres vivos. Estamos nosotros, pero hay un montón de animales, de plantas, eh, de pasto, árboles, insectos, peces. Todo forma parte de este mundo en el que vivimos. Y bueno, traje unos animales, unos sonidos que son de animales de granja o de campo, que capaz que si alguno de ustedes vive ahí no les suenan tan raros para los que vivimos en ciudad. Em, bueno, no es que estamos escuchando estos animales todo el tiempo, pero seguramente vamos a reconocer de qué animal se trata. Entonces yo voy a poner un audio, van a tener que escuchar y adivinar de qué animal se trata. Si pueden, lo pueden ir diciendo, si quieren, lo pueden ir diciendo, o le pueden pedir a alguien que vaya anotando de qué animal se trata. ¿Está? Bueno, vamos con el primero. ¿Se dieron cuenta cuál es? Yo no voy a decir. Después ustedes me dicen cómo les va. Va otro. Muy bien, ese fue el segundo animal. Va el otro. Tercero este. Cuarto. El que los despierta. Y el último. Muy bien, fueron 5 animales. Después voy a esperar a ver si adivinaron cuáles eran. Muy bien. La otra actividad que vamos a hacer es buscar un animal. ¿Vieron que ahora trabajamos con animales de granja en los sonidos? Vamos a trabajar con otros dos tipos de animales. La próxima actividad es sacar una foto o grabar un video o algo mostrando un animal doméstico. ¿A qué me refiero con animal doméstico? Un animal que viva dentro de la casa. Puede ser un perro, un gato, una tortuga, una cotorra, bueno, no sé, lo que tengan en su casa.
sí tienen. Y si no, si encuentran por ahí en la calle o lo que sea, que bueno, alguno que no tenga un lugar que le puedan sacar una foto. La otra tarea, vieron que era una, escuchar e identificar, otra, sacarle una foto a un animal doméstico, o puede ser su mascota, pueden contar o mostrarla ahí. Y la última es sacarle una foto a un animal que esté en un patio. Que no sea ni un perro, ni un gato, ni... Eso es para la segunda tarea, digamos. Para esta última tiene que ser, por ejemplo, una hormiga o un caracol o un pajarito o lo que sea que haya afuera de la casa. ¿Está? Bueno, espero que les vaya bien con estas tareas y les mando un beso grande. Nos vemos pronto.